Ja tere tulemast taas minu matemaatika ülesannete videoblogisse. Mina olen Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Minu seekordne ülesanne jätkab seda sama sarja, mida ma eelmise ülesandega alustasin. Ehk siis ülesandeid, mille peale ma ise kunagi tulnud olen. Ja seekordne ülesanne algas nõnda moodi, et mul oli ees üks lehtruudulist paperit ja käes oli pliiats ja ma hakkasin sinna selle paperi peale joonistama punkte. No, võtame siit mingisuguse ja joonistame siia midagi ja joonistame mingisuguse siukse punkti hulga siia. Ja siis ma vaatasin seda punkti hulka ja mõtlesin, et mis me nendega teha saame. No, võtame ja joonistame näiteks kahe punkti vahele lõigu. Nii, lõik on olemas. No, mis edasi? No, mis lõiguga teha saab? Joonistame lõigule näiteks keskrist sirge. Ja siis tekis mul küsimus, et huvitav, et kas võib olla nõnda moodi, et see keskrist sirge on selle punkti, algse punkti hulga sümmeetria teljeks. Ja praegu ma joonistasin nõnda moodi, et jah, tõesti, selle lõigu keskrist sirge on selle punkti hulga sümmeetria teljeg. No, kas võib olla niimoodi, et sama tingimus kehtib ka mingisuguse teise punkti paari korral? No, ühendame näiteks need kaks siin sirglõiguga. See keskrist sirge tuleb see sama. Tõepoolest, kas selle lõigu keskrist sirge võib olla kogu selle punkti hulga sümmeetria teljeks? Kas see tingimus kehtib kõikide punkti paaride korral? No, lihtne on näha, et mitte. Ma võin siit võtta kaks punkti, ühendada nad lõiguga ja tõmmata siit läbi niisuguse keskrist sirge, mis ilmselt ei ole selle viiepunktilise punkti hulga sümmeetria teljeks. Ja nüüd kerkis mul küsimus, aga kas on olemas niisugused punktide hulgad, sellised punktide konfiguratsioonid, et iga kahe punkti vahele tõmmatud lõigu keskrist sirge on kogu selle punkti hulga sümmeetria telg. Ja see ongi minu seekordne ülesanne. Ja ülesanne on siis selline. Leia kõik tasandi niisugused lõplikud punkti hulgad S, milles on vähemalt kolm elementi, ja mille jaoks kehtib niisugune tingimus, et iga kahe erineva punkti A ja B korral hulgast S on lõigu AB keskrist sirge hulga S sümmeetria teljeks. Teeme siis nõnda, et paneme selle koha peal selle video korraks kinni. Mõtelge, proovige läbi mõelda erinevaid punktide hulki tasandil ja vaadake, kas te suudate välja mõelda, milliste korral niisugune tingimus kehtib. Ja kas te suudate kõik niisugused punkti hulgad kuidagi moodi mõistlikult ära kirjeldada? Kohtume teiega mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te mõtlesite natuke selle ülesande peale, et teil tulid mõned head mõtted, võib-olla lahendasite isegi ära. Aga hakkame siis nüüd koos vaikselt seda ülesannet harutama. Niisuguste ülesannete puhul, kus meie käest küsitakse midagi niisuguste punkti hulkade kohta, milles võib olla kas kolm punkti või neli punkti või viis punkti ja meil ei ole nagu päris selge, et mis tingimustele need punktid täpselt vastama peavad, siis selliseid ülesandeid on kasulik hakata harutama väiksematest nendest punkti hulkadest peale. Et proovime kõigepealt, kas me suudame välja mõelda, millised võiksid olla ülesande kirjeldusele vastavad kolmepunktilised hulgad. Tähendab siis, meil tekiks siin mingisugune kolmnurk. No, võtame siia ja siia ja siia. Nii. Ja võtame siis selle kolmnurga kahte tippu ühendava lõigu ja joonistame talle keskrist sirge. Nüüd selle keskrist sirge suhtes need kaks tippu, millest me peale hakkasime, loomulikult on sümmeetrilised. Ja nüüd selleks, et ka see kolmas tipp oleks sümmeetriline selle keskrist sirge suhtes, siis tal ei ole ühtegi teist punkti, millega sümmeetriline olla peale ise enda. See tähendab seda, et see kolmas punkt peab asuma selle keskrist sirge peal. Nii et kahe punkti vahele tõmmatud lõigu keskrist sirge peal peab asuma selle kolmnurga kolmas tipp. Seega see kolmnurk peab olema võrdhaarne.
aga paneme tähele, et see sama kehtib ka iga teise kolmnurga külje korral. Eks ju, et kui me võtame selle külje, siis ka selles külje keskrist sirge peab olema selle kolmnurga sümmeetria teileks. See tähendab seda, et see kolmas tipp peab asuma selle keskrist sirge peal. See tähendab seda, et ka need kaks külge peavad olema võrdsed. Et kokkuvõttes me näeme, et see kolmnurk peab olema võrdhaarne iga aluse suhtes. See tähendab seda, et kõik selle kolmnurga küljed on võrdsed. See tähendab, et see kolmnurk peab olema võrdkülgne. Nii siis ainsad kolmepunktilised konfiguratsioonid, mis ülesand ningimest rahuldavad, on võrdkülgse kolmnurga tipud ja teistpidi on lihtne näha, et tõepoolest kõikide võrdkülgsete kolmnurkade tipud rahuldavad seda tingimust. No, mõtleme edasi. Mõtleme, millised võiksid välja näha neljapunktilised konfiguratsioonid. No, kolmepunktiline konfiguratsioon oli võrdkülgse kolmnurga tipud. No, mõtleme, kas neljapunktiline konfiguratsioon võiks olla võrdkülgse nelinurga tipud. Ehk siis, kas meil võiksid olla rombi tipud selleks sobivaks konfiguratsiooniks. No, joonistame siia rombi tipud. No, võtame näiteks selle lõigu keskrist sirge tõepoolest on sümmeetria teljeks. Samamoodi selle rombi diagonaali keskrist sirge, mis siis tuleks siia, on ka. Aga kui me võtame rombi külje ja joonistame sellele keskrist sirge, no, siis on lihtne näha, et näiteks sellel punktil siin teisel pool sümmeetrilist sõpra ei ole. Nii et igasugune romb ei sobi. Ja siit on vist tegelikult juba üsna lihtne näha, et millist tingimust on sellelt rombilt vaja veel nõuda, et need tingimus oleks ikkagi täidetud. Ja no, on lihtne aru saada, et sellised rombid, mis ülesande tingimusi täidavad, peavad olema ruudud. Ja tõepoolest näeme, et ruudutipud rahuldavad seda ülesande tingimust. Kui ma tõmban selle, noh, ütleme ühe ruudu külje, siis selle keskrist sirge on kogu selle punktide hulga sümmeetria telg. Ja kui ma tõmban ruudule diagonaali, siis selle diagonaali keskrist sirge on ka kogu selle neljapunktilise hulga sümmeetria teljeks. Ja selle koha peal võiks meil juba tekkida üsna kindel hüpotees, et äkki läheb niimoodi edasi. Et kolme punkti korral oli tegemist korrapärase kolmnurgaga, nelja punkti korral oli tegemist korrapärase nelinurgaga, võib-olla siis sobivad ka üldjuhul kõik võimalikud korrapärased hulknurgad. No, proovime siis korraks korrapärast viisnurka. Korrapärase viisnurga külgede vahele saab tõmmata põhimõtteliselt kahte, või tippude vahel saab tõmmata põhimõtteliselt kahte sorti lõike. No, üks on siis see viisnurga külg, tõepoolest, selle keskrist sirge on viisnurga sümmeetria teljeks. Ja me saame siit tõmmata ühe diagonaali niimoodi üle tippude ja tõepoolest ka selle diagonaali keskrist sirge on kogu selle viisnurga tippude hulga sümmeetria teljeks. Ja niimoodi edasi. Samamoodi kuusnurga, seitsenurga ja kõikide teiste puhul. No proovime mõelda natukene üldisemalt, miks üldise korrapärase n-nurga puhul võiks siis selline asi kehtida. No ja võib-olla kõige lihtsam moodus seda näha on joonistada korrapärasele n-nurgale ümber ringjoon. Nii. Ja kui me võtame siit selle ümber ringjoone pealt siis kaks tippu, siis neid tippe ühendav lõik on muuhulgas selle ümber ringjoone kõõluks, mis tähendab, et tema keskrist sirge läheb läbi selle ümber ringjoone keskpunkti. Nii. Ja see tähendab seda, et me saame siit ühe selle ümber ringjoone diameetri. Ja kui kaks tippu juba on selle diameetri suhtes sümmeetrilised, siis on lihtne näha, et ka ülejäänud tippudel ei jää muud üle, kui et nad peavad selle diameetri suhtes sümmeetrilised olema. Nii et tõepoolest kõik korrapärased n-nurgad sobivad selle ülesande vastuseks. Ja nüüd jääb meil lahendada keerulisem osa,
ja veenduda, et rohkem niisuguseid konfiguratsioone ei ole. Et tõepoolest ainsad konfiguratsioonid, mis ülesande tingimusi rahuldavad, ongi korrapärased N-orgad ja nende tipu hulgad. Paneme siis selle video jälle kinni ja proovige mõelda natukene, miks see niimoodi võiks olla. Ma annan teile sellele teele kaasa ka ühe vihje, mis tegelikult suure osa sellest ülesandest aitab meil ära lahendada. Ja vihje on selline, me peame veenduma, et kui ma võtan suvalise punktide hulga, mis ülesande tingimust rahuldab, et siis tegemist on korrapärase N-orga tippudega. Ja selles on võimalik veenduda niimoodi, et vaatleme kõigepealt selle antud punkti hulga kumerat katet. Ja kumerkate on niisugune kõige suurem hulknurk, mida on võimalik moodustada siis selle antud punkti hulga punktidest kui tippudest. Et ma tõmban siis niisuguse kõige suurema hulknurga, kus kõik selle antud punkti hulga punktid on siis kas tippudeks või asuvad siis kuski selle hulknurga sees. Siis proovige veenduda, et see hulknurk ise peab olema korrapärane N-nurk ja kõige viimane samm selles lahenduses on veenduda, et tegelikult selle kumerakatte sees ei saa ühtegi punkti olla. Nii et proovige siis mõelda niisuguste asjade peale ja vaadake, kas te suudate niisuguseid asju põhjendada. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te mõtisklesite natukene selle ülesande ja nende vihjete üle, mis ma teile andsin. Ja proovime siis nüüd ühes koos selle ülesande lõpuni ära lahendada. Me jõudsime eelmises osas nii kaugele, et me veendusime, et kõik korrapärased N-nurkade tipuhulgad sobivad selle ülesande vastuseks. Ja me proovime siis nüüd näidata, et rohkem niisuguseid hulki olemas ei ole. Ja meie lahenduse strateegia on siis niisugune, olgu meil siis mingisugune suvaline punktide hulk, tasandil lõplik punktide hulk, ja me vaatleme kõigepealt selle punktide hulga kumerat katet, see on siis niisugune kõige suurem hulknurk, mille nendest punktidest saab moodustada, mis kõik need punktid ära katab. Ja me proovime siis tõestada esiteks, et see hulknurk ise peab olema korrapärane ja teiseks proovime siis tõestada, et selle hulknurga sees ei saa ühtegi punkti olla muid peale nende tippude punktide. No esimene samm on siis see veenduda, et see hulknurk peab olema korrapärane ja me teeme seda kahe sammuga. Me kõigepealt veendume, et kõik selle hulknurga küljed peavad olema võrdsed. Ja seda me teeme niimoodi, et me võtame selle hulknurga kaks järjestikust külge. No siin on neid üleval üldiselt veel, need punkte läheb see kuskile veel edasi. Nii. Aga võtame selle kumerakatte kaks järjestikust külge ja veendume, et need peavad olema võrdsed. Selleks me peame leidma, ainuke asi, mida ülesande tingimused meile annavad, on, nad räägivad midagi nende punktide vahele tõmmatud lõikude kohta. Nii et selleks, et seda tingimust kasutada, me peame kuskilt leidma ühe lõigu. Ja natukene seda pilti vaadates me näeme, et mõtet on vaadata seda lõiku, mis jääb nende kahe külje otspunktide vahele. Nende otspunktide vahele, mis ei ole nendel külgedel ühise. Ja ka selle lõigu kohta peab kehtima ülesande tingimus, ehk siis selle lõigu keskrist sirge peab olema kogu selle punkti hulga sümmeetri teljeks. Ja nüüd on lihtne näha, et sellel tipul, mis siia vahele jääb, ei ole muud varianti kui asuda sellel keskrist sirgel, sellepärast, et tal ei ole ühtegi kandidaati sümmeetrilise paarilise kohta rohkem kui tema ise. Ja järelikult peab see kolmnurk, mis moodustub, olema võrdhaarne, järelikult need kaks külge on võrdsed. Ja samasuguse arutluse me võime teha kõikide naaberkülgede kohta, see tähendab, et kõik küljed peavad olema võrdse pikkusega. Oma rombi näitest me teame, et sellest veel ei piisa, meil on tarvis ka seda, et nurgad oleksid võrdsed. Ja me teeme seda täpselt samamoodi. Me võtame selle kumerakatte hulknurga kaks kõrvutist nurka. No, see tähendab siis, et meil tekib siin mingisugune neil lõik, me teame, et need küljed peavad võrdsed olema. Ja nüüd me proovime siis tõestada, et ka need nurgad peaksid omavahel võrdsed olema.
Jällegi ainuke asi, mida me selleks kasutada saame, on ülesande tingimus. Me peame leidma mingisuguse lõigu, mille keskrist sirge vaatlemine annab meile kätte vajalike nurkade võrduse. Ja natukene mõelnud, selgub, et kasulik on vaadata võt neid kahte punkti, nende kahe külje otspunkte, tõmmata siia vahele lõik ja selle keskrist sirge. No, kõigepealt on muidugi selge, et need punktid ise peavad olema sümmeetrised selle sirge suhtes, aga ka need kaks punkti, mis siia vahele jäävad, peavad olema sümmeetrised, sest neil ei ole ka ühtegi teist kandidaati sümmeetrilise sõbra koha peale. Seega, meil on siin tegelikult tegemist võrdhaarse trapetsiga ja järelikult need nurgad peavad ka võrdsed olema. Ja kuna me saame sama arutluskäigu teha läbi kõikide naabernurkade jaoks, siis me võime öelda, et kõik selle hulknurga nurgad on võrdsed. Nii et kokkuvõttes me oleme näidanud, et selle kumerakatte küljed on võrdsed, selle kumerakatte nurgad on võrdsed, järelikult peab tegemist olema võrdkülgse hulknurga, korrapärase hulknurga. Ja jäänud on kogu sellest lahendusest veel ainult üks samm. Me peame veenduma, et selle kumerakatte sees ei saa tegelikult ühtegi punkti olla. Selles veendumiseks mõtleme kõigepealt, millised üldse saavad nüüd olla selle punkti hulga sümmeetri teljed. Noh, on selge, et kui me vaatame peegeldust sümmeetri teile suhtes, noh, kõik selle hulga punktid peab minema selle hulga punktideks, siis peavad selle kumerakatte tipud minema selle sama kumerakatte tippudeks. Me sümmeetria teisendusega ei muuda punktide omavahelist asendit, me muudame ainult seda, noh, mis pidi see hulknurk siin tasandi peal on. Nii et kumerkate peab jääma kumeraks katteks. Mis tähendab seda, et need ainsad kogu selle punkti hulga sümmeetriad, mis meil üldse saavad tekkida, on selle sama kumerakatte sümmeetriad. Nii et kõik need sümmeetriateljed, mis meil siin tekivad nende punktide vaheliste lõikude keskrist sirgete kaudu, peavad olema selle kumerakatte sümmeetriateljed. Ja läbima selle kumeraks katteks oleva korrapärase hulknurga keskpunkti. Et kõik sümmeetriateljed, mis meil siin tekivad, peavad olema selle kumerakatte sümmeetriateljed. Nii, ja proovime siis nüüd mõelda, mis oleks siis, kui selle kumerakatte sees oleks mul siin kuskil mõni punkt. Ütleme siis, et mul on siin kuskil üks punkt, mis ei ole selle korrapärase hulknurga tipp. Nii, ja jällegi, et kasutada ülesande tingimus, ma pean kuskilt võtma lõigu ja praegusel juhul on siis loomulik võtta lõik selle nii-öelda paha punkti ja mõne hulknurga tipu vahel. Ja selle lõigu keskrist sirge peaks siis olema selle hulknurga sümmeetria teljed. Nagu me enne nägime, selle hulknurga sümmeetria teljed peavad kõik läbima selle korrapärase hulknurga keskpunkti. No, mul on siin niimoodi praegu joonistada, et ta väga keskrist sirge ei ole, aga ma natukene üritan. Nii. Ütleme siis, et see on selle hulknurga ja tema ümberringjoone keskpunkt. Nii. Ja see sümmeetri telg peab seda keskpunkti läbima. Aga mida see tähendab? See tähendab seda, et need kaks punkti peavad olema sümmeetrilised selle telje suhtes. See tähendab seda, et see lõik ja see lõik peavad olema võrdse pikkusega, aga see lõik ei ole mitte midagi muud kui selle ringjoone raadius. See on siis lõik ringjoone keskpunktist ühe punktini ringjoone peal. Noh, konkreetselt siis selle hulknurga tipuni. See tähendab, et ka see lõik, selle lõigu pikkus peab olema võrdne selle ringjoone raadiusega. Aga see tähendab seda, et see punkt peab tegelikult olema hoopis selle hulknurga ümber ringjoonel, ega saa see tõttu asuda selle hulknurga sees. Ja see tõttu ei olegi võimalik, et see punkt oleks selle kumerakatte sees, nii siis peale selle kumerakatte enda ei saagi enam ühtegi teist punkti olla. Ja nagu me enne nägime, see kumerkate peab olema korrapärane n-nurk. Nõnda siis oleme kirjeldanud täielikult ära selle ülesande tingimustele
vastavad punkti hulgad, mis olid siis korrapärase hulknurga tipud. Ma loodan, et see ülesanne meeldis teile. Ma ei liialda, kui ma ütlen, et see on üks minu enda lemmik ülesandeid. Ja kohtume teiega järgmine kord järgmise ülesande juures.